lang, nou koz. Sa ki fer nou pa kapav ekrir. Liniversite, nou koumans aprann ekrir vre kreol. Nou met plito enn mo devan pou definir lakantite. Par exanp, mo bann. Fini aprann ki tou bann let prononse. Tou let ki nou tande, nou bizin ekrir li parey. Mo ti anvi kone kouma pou ekrir li. Inn ariv ler osi pou ki Moris i gagn so lang maternel kom so lang ofisiel. Bonzour madam, misie. Nou lekip Lir Ekrir Kreol Morisien, zordi nou finn al fer enn letour dan lesid de lil, dan Rivière des Anguilles, e kouma ou trouve la, dan enn park akote ena bann torti. E dan sa bann torti la, ena enn torti ki pli interes nou, se torti ki apel Domino. Li pe selebre 60 an. E pou mark zisteman sa levennman la, nou ena enn ekrivin, Cyril Luximon, ki finn ekrir enn liv, Domino, pou bann zanfan morisien. Alor, kifer mo pe dir morisien? Parski langaz ki li finn servi, se biensir langaz kreol morisien. Anou al a la rankont de Cyril Luximon avek Domino. Ki manier, Cyril? Bonzour, bien? Se avek enn plezir ki nou retrouv ou zordi. Ladernie fwa, mo rapel, nou ti dan lesid, nou ti touzour dan lanatir. E la, zordi, ou pe amenn nou avek bann torti. Se enn lot latmosfer, Cyril. Alor, pou bann dimoun ki pa kone kisannla sa personaz, sa personn ki mo ena devan mwa la, zisteman, nou rapel li kisannla ki Cyril Luximon. Ben, Cyril Luximon, se enn dimoun ki kontan, mo abit lesid, mo abit Souillac, mo kontan lanatir, mo kontan marse lor bann falez, partou larivier, bor lamer. Ben, mo kontan osi ekrir, mo ena enn pasion pou lekritir, mo kontan ekrir bann ti poem, zistwar, bann san, bann sega, bann ti slam, enpe de tou, seki tou sa lekritir, se mo pasion. Me se dernie tan, kouma dir, mo'nn konsantre mwa plis lor lekritir bann ti zistwar pou bann zanfan. Domino latorti, konbien tan, ki laz li ena, parski mo trouve li mem li pli gro dan sa park torti la, la. Ben, Domino, dapre mo ransegnman, li ena 110 an. Apepre 110 an. Me, anfin, li parmi sink pli gro torti o mond. Li abit isi a La Vanille Nature Park, a Rivière des Anguilles. Wi. E vwala, Domino devan nou, nimero 61. E kan pe koz listwar, Cyril Luximon, se sirtou an itilizan lalang maternel, le kreol morisien. Wi, wi, se tre inportan, kouma dir, pou kav ekrir franse, wi, me selman kreol morisien, mo kontan, kouma mo gagn lokazion, mo pous li, fer li al delavan. Parski mo panse kreol morisien bizin al delavan. E zisteman, se seki ou sey fer atraver lazenn zenerasion, atraver bann zanfan, se bann poem ki ou fer, bann lekritir ki ou fer, li interesan montre sa, se an kreol morisien. Wi, mazorite se an kreol morisien, mo ekrir osi an franse, kouma mo ti pe dir ou, me mazorite bann poem, bann sega, bann text, bann mini kont, se an kreol, kreol morisien. E zisteman, donk, Domino latorti, li dan ou lame, kot nou trouv ena prezans, biensir, lakter prinsipal, Domino. Cyril, avan nou revinn lor sa liv la, se pa ou premie bann desine an kreol morisien ki ou pe prezante? E wi, Domino latorti se an franse e kreol morisien, kreol morisien. Me mo'nn deza fer enn BD ki apel Larivier Mous, an kreol morisien, avek 156 desin, pov ti fer bann desin, ilistrater. E mo'nn deza fer enn BD, kouma mo dir ou, me ena lezot zafer pe vini ankor. Ki lakey ki ou finn gagne swit avek Larivier Mous? Biensir, mo panse lakey la finn bizin enn lakey pozitif pou ki ou kapav al lor Domino. Mwa, mo'nn kre mo prop bwat, mo kont edision, pou mo kapav fer mo bann travay, partaz mo bann travay. Donk, mo bizin fer tou momem, A depi Z, so, tou, mo bizin ekrir, fer C'est beaucoup de boulot, c'est beaucoup de rigueur aussi. Wi, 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 erezman ki mo pa pe travay aktielman. Donk, me selman, dan mo pa travay la, mo ena boukou travay, enorm. Se enorm. E enorm travay, me selman la, seki nou ena dan Domino Latorti, ou pe fer lapar bel a lanatir e sirtou enn zistwar kot bann zanimo, zot bann akter prinsipal. Nou pena enn imin ki dan sa liv la. E kan nou lir listwar la, nou trouve ena enn mesaz ki ou pase atraver sa, avan ki nou vinn lor mesaz la dabor, avan ki ou rakont nou sa zistwar la. Be, pou bann zanfan, nou pa pou kapav dir zot bann zafer, pa pou kapav rakont bann zafer ki pe deroule, et cetera. Ou pe konpran, dan lemond, zot pa pou konpran bann zafer la. Bann difikilte, zot pa kone mem ki ete difikilte zot zanfan. Donk, bizin rakont zot enn bann ti zafer, enn bann ti zistwar. E parfwa, li kapav paret bet, me li pa bet, bann ti zistwar bien lozik, bien akeyan, me osi inpe imour, ek boukou de desin, boukou ilistrasion pou fer zot lide, kouma dir, fer bann zanfan, kouma dir, gagn sa lantouziasm pou lir la. Donk, kan ena desin, zot bizin get desin, zot pou interese pou kone ki ena, ki pena. Alor, nou revinn lor Domino Latorti. Alor, li interesan ki, bon, ou rakont nou enn ti gout sa zistwar la, kouma ou finn gagn lide, tou sa, pou vinn delavan avek sa liv la. E, anfin, mo konn Domino bien lontan, mo konn li la. E li vie, mo dir, kouma dir, bizin rann li enn omaz. Ok. Kouma dir, li ankor vivan. Mo dir, be ki manier pou kapav rann li enn omaz? Ler mo'nn panse, be kouma pou fer sa? Ler mo dir, non, be, mo pa met li 110 an, se pa 109 an ki li ena la. Mo met li 100 an. Koumsa bann zanfan osi kapav kapte vit, 100 se enn, bon, 100, enn sif ron. Li fer so aniverser 100 an. Lerla, kouma zafer la vini la, la mo'nn koumans ekrir zistwar la, mwa limem, et cetera. Ler mo'nn rant dan zistwar la net, fer li, mo dir, bon, fer li ek so bann kamarad zanimo, plis kelke invite ki ti vini, ki ti invite. E repa, enn aniverser ki ena, ena diskour, ena diskour, anbrasad, kado, fler, e ena dezene, ti invit bann lezot pou vinn dezene, e osi ena deser, apre dezene, ena labwason, delo koko ki zot bwar, et cetera, e ena laniverser. Biensir, ena dans, ti ena spektak pou bann zanimo. Ti ena dans, bann zanimo danse, e osi bann libelil, bann abey, bann la ti fer enn spektak dan lesiel. Vwala, se inpe, e alafin de la sware, laniverser ti fini, me tou inn pas bien, zot happy. Vinn sa laniverser de Domino pou se 100 an. Alor, se enn zoli sinbioz, enn zoli deskripsion ki ou pe done la. Se enn natir ki inifie, se bann zanimo kot pena okenn problem. Donk, se sirtou sa mesaz la ki ou finn anvi fer pase a la zenn zenerasion. Nou rakont otre soz ki kapav fer bann zanfan la sinp, leze, enn aniverser, enn zanimo fer so aniverser, enn zafer. Personn na panse, zame inn panse, hein? Wi, me mem kan mo fini ekrir li, mo dir, mo pa kone kouma mo'nn ekrir sa, me mo'nn ekrir li. Wi. E kan mo'nn fini ekrir li, mo dir, be ki pou fer? E san tarde, de, trwa zour apre, sa pe fatig mwa parski mo'nn ekrir li. Be mo'nn ekrir laniverser de Domino, be mo panse Domino ki ena so propriyeter, ena so bann dimoun ki okip li, ena bann, li dan enn park. Li servi sa nom la e tou. Mo'nn anvi fer sa zistwar la. Me lerla mo'nn al zwenn misie, madam Griffiths, misie Ovanek, madam Marianne Griffiths. Mo'nn donn zot zistwar la. Dan enn kourye, mo'nn donn zot zistwar. Maniskri ek so fot, tou, hein, inn ekrir la. Lor papie A4, mo'nn donn zot zistwar la. E lerla, mem de zour apre, bann la apel mwa, nou fer enn reynion se zot. Lerla, mo'nn dir, mo ki arive, mo dir, mo pa kone mo mem, me mo anvi fer enn soz, mo bizin permision ek zot. Zot dir mwa, wi, be se ok, se bon, pa ti ena desin, pa ti ena nanye. Ti ena zis le text, zot kontan zistwar la. Lerla mo'nn santi mwa, kouma dir, alez, ankouraze, lerla mo'nn resi ek zistwar la, me malerezman, malerezman, gagn Covid lerla. Tou le proze inn bloke, enn an edmi. Lerla mo'nn fek lans sa lane dernier, mo'nn relanse. Lerla mo'nn get pou fer bann ilistrasion. Lerla nou'nn al delavan e nou'nn Vwala, nou resi gagn rezilta 2000. Ah, mo trouv bien emi osi. Wi, wi, parski mo pa atann mwa, mo pe konpran, domino anplis devan mwa. Mo pa ti atann ki enn zour pou kapav ekrir enn zistwar, enn torti sirtou. E vwala. Bravo Cyril, c'est un accomplissement. Enn zafer ki nou ti anvi trouve, se dan liv la, ena de text, donk nou pran letan pou fer li an franse e nou tradir li an kreol morisien. Eski pou ou, sete enn swit lozik? Mwa, mo ti ekrir li an franse. Listwar a été écrite en français. Mo di, mo fer enn ti zistwar an franse, lor torti la. Me kan, pandan la réunion avek misie Griffiths, li dir, "Moi, j'ai une proposition à vous faire." Mo dir li, "Wi, mwa, si sa pa pou deranz listwar." Mo dir li, "Wi, dir, ou pena problem." Li dir, "Mwa, on peut pas mettre créole mauricien à côté?" E mo dir li, "Bien sûr." Me mo ravi parski deza mo pou ki kreol al delavan e mo deza fer liv an kreol, bann lezot piblikasion pou an kreol, ke kreol, be mo kontan. Be mo vinn lamezon, lerla apre kelke zour, mo travay kreol la, kouma dir. Zistwar la an kreol la, mo dir mo kamarad ki fer mizanpaz, mo dir li, get enn kout kouma pou met sa anba la, le de, parski ena boukou touris, ena boukou bann kamarad etranze osi ki kontan pou konn kreol. Bon, se enn lokazion an or, zot gagn li an franse, ek lao anba, zot gagn li an kreol, se top. Alors, justement, c'est intéressant ce que vous dites là, Cyril, parski kan ou pe fer liv la an franse, ou pe tradir li an kreol, c'est aussi une promotion ki ou pe fer pou lalang kreol morisien, pou bann dimoun, par exanp, mo finn dir li, bann touris, bann etranze ki pa konn koz kreol morisien. E la, c'est une façon tout à fait simple. Donk, zot lir li an franse e zot anvi aprann kreol, bann mo la deza anba. E mo pa'nn fer boukou kopi domino, ti ena enn madam ki abit a Terrasini. Me mintnan, li kite la propriete, li abit a Tamarin. Li avoy enn ti mesaz lane dernie, mo ti zwenn li, mo dir mo pou fer enn liv, li ti aste Larivier Mous. Me kan mo avoy liv la, li dir mwa, "Ou kapav amenn de kopi pou mwa?" Mo dir li, "Wi, pa de sousi." Samdi, li dir mwa, vandredi, li dir mwa, samdi, mo al Tamarin. Kan mo remet li liv la, li dir mwa dedikase, mo dedikas so liv, tou le de liv. E la, li dir mwa, "Mo bien kontan, felisitasion, mo espere ou kapav fer lezot travay." Lerla, li dir mwa, enn liv pe al an Sid Afrik, enn liv pe al an Nouvel Zeland. Bon, deza, so bann zanfan ki mo kone dayer, me bannla, zot pou kontan pou lir sa kreol la, zot pou kontan pou lir sa franse e kreol la ansam, mo panse. Donk, o nivo internasional, kouma dir, nou pe esey pous pouse, otan ki, enbleman, konpran, tigit tigit, seki nou pe kapav fer. Alor, Cyril, ou anim osi souvan bann atelie lekritir pandan bann peti lafwar, bann peti atelie ki zot organize. Koz nou pou ou linportans de sa, pouvwar partaze lekritir kreol morisien. Donk, ou kone, mo pa, kouma pou dir, mo pa'nn swiv kour. Selman, mo konpran kreol morisien, parski ena bann dimoun ki'nn swiv bann kour kreol, ki donn bann koudme, get mo text, et cetera. Me, kouma dir, pou mwa, se enn lazwa vreman extraordiner. Zis sa partaz la, lefet de ekrir e de partaze, kouma dir, mo li pou res dan mo tirwar. Mo ekrir enn zafer, tandi ki mo kapav share li, kan pe partaze ek enn dimoun, se enn lazwa interyer extraordiner. E ki donn ou osi gou pou al delavan, pou fer lezot travay, lezot zafer, kouma dir, ki ou kapav partaze avek bann tipti, bann gran e tou. Alor, nou trouv enn kamarad Domino ki pe vinn direkteman ver ou la, Cyril. Mo krwar ou ti invit li pou lafet. Wi, pou lafet. Li pe anvi montre li dan televizion. Wi, wi, mo bien krwar. Ale, nou les li fer so, wi, li trouv fer so show. Vwala. Regard, se Domino. Li pe get so kamarad la. Se Domino. Enn zafer ou'nn dir nou, ou pa'nn finn aprann kreol morisien, wi, dapre grafi Larmonie, kouma bann zenn pe fer. Azordi zour, kan pe trouv lavaler kot sa pe arive, par exanp, mo koz lor sa kour an kreol morisien ki fek lanse par Liniversite Moris, wi, avek Creole Speaking Union ek Akademi Kreol Morisien, pou le piblik an zeneral e sirtou bann profesionel osi ki finn interese. Alor, ki ou regar par rapor a sa? Non, mo regar, se ki se enn lokazion an or, bizin swiv sa bann kour la. Ou konpran kouma mo dir ou la? Tou kour ki ena, bizin swiv. Kour la ankor an kreol morisien. Parski se tre inportan, mo pe mazinn enn dimoun, Pascal Lego, e li, li donn bann kour, li swiv bann kour kreol, biensir, li donn bann kour bann expat. E ena bann zelev ki, ena bann dimoun ki bizin konn kreol morisien. Ena bann etranze ki travay Moris, zot bizin konn koz kreol. Li, donk, li ed bann la dan sa sans la. E kouma mo pe dir, ena etranze ki pe bizin aprann kreol, alor ki nou, nou kreol se lang maternel. Li pa difisil. Mwa, mo pe dir ou, mo pa swiv kour, me mo ekrir. Mo ekrir, mo pa dir, ok, pena fot, ena fot, me mo ekrir, mo ekrir, telman mo ekrir, telman mo, kouma dir, parfwa ena dimoun krwar mo swiv kour la, me non, mwa, mo pe dir, fransman, mo pa swiv, me ena bann dimoun krwar mo pe redir ou ki get mwa, ki check mo text, bizin top, dapre standar, konpran? Dapre grafi, et cetera. Bann la get sa, bann la check sa, de trwa dimoun gete. Be, reading si parfwa, atansion, ena kiksoz mo pa'nn trouve, ou konpran la. Be, me mwa, mo dir, tou bann kour ki pe done, ou konpran, se enn, bizin swiv bann kour la, ki se swa o nivo tersier, segonder, kot, kouma ena kour kreol, ou bizin swiv, parski li bizin ed ou, li pou ed ou sa, definitivman, mo sir e sertin ki mo pe dir. Li pou ed ou. Très bien. Et aussi, la promotion de la littérature créole mauricien, l'écriture créole mauricien, ou trouv sa pe pran lanpler egalman? E, wi, wi. Wi. Mwa, mo trouve ki, mo panse ki mo trouve osi ki mo trouv dimoun ekrir an kreol. Ena plizier kamarad antet mem ki zot pankor pibliye. E ena plizier kamarad, Martin Youssouf, tou sa, inn ekrir an kreol, bann zistwar, wi. Zot ekrir an kreol, pa neseserman BD, me zot bann zistwar mem. Ena kamarad ki ekrir poem, mo konn boukou dimoun ki ekrir an kreol. Mo konn boukou dimoun ki ekrir an kreol. Zot ekrir, ena ki pa pibliye, ena ekrir pou zot plezir. Donc la demande est là. Oui, également, oui. Pour les BD aussi, pour les enfants, les adolescents, pour les publics aussi, hein, les adultes. Wi, wi. Mwa, mo panse, mwa, mo dir ou, Domino, se pou le, mo ekrir li pou bann zanfan, me bann gran dimoun mem, ena dimoun ki konpran, ena dimoun ki li pou lir li, li kontan get bann desin la, ou konpran, li pou get liv la andan, li pou lir li, kwa. Li pa neseserman zis pou zanfan. Wi, me se servi enn langaz sinp osi, ke se swa an franse, ke se swa an kreol osi, aksesib, sinp, pa met enn bann mo, bizin ouver diksioner. Alors, Cyril, bravo, nou swet ou tout la bonne continuation pou tou seki ou pe fer pou valoriz laplas kreol morisien. E donk, posib, nou pou, sorry, mo koup sa, tan posib, nou la, nou pou fer sa mem. Nou pou fer lapromosion de lalang kreol. E nou pou la osi, nou lekip Lir Ekrir Kreol Morisien. Alor, avan nou terminn nou emision, Cyril, nou pou demann ou, biensir, tou telespektater pe atann sa, nou ti anvi tann ekrivin la mem pe lir so liv, pe rakont nou enn tigit, enn extre de sa liv, Domino Latorti. E biensir, le kad li magnifik parski nou deza devan Domino ek tou bann zanimo ki la zordi dan sa park la. Li ti santi li ere, parski limem pli vie antie park e gagn 100 an ti vreman extraordiner. Domino, gro torti zean Aldabra, ti enn mal e li ti fier parski zordi, premie dimans lemwa me, se zour so laniverser ek li gagn 100 banane. Domino ti ankor trouv bien kler ek li pa ti ena okenn malad. So pwa ti touzour parey, swa 265 kilo. Li ti kontan koze ek fer tou so lantouraz gagn riye. Sa ti fer li enn zanimo bien popiler. Touzour dan bonimer. Ek normal, li ti ena boukou kamarad. Zame li pa manke al rann vizit so tifi ek so de garson, ek pa ti bliye amenn gato pou zot. Domino ti swazir pou selebre sa gran zour la dan so kartie, kot li finn grandi ek viv ziska zordi, Basin Torti. Li ti bien renome ek li ti trouv dan fon park. Plis ki 700 torti ti pe viv laba. Sa extra gran basin la ti pe gagn so dilo depi enn larivier pli lao. So rebor ti ranpli ek pie ek osi bann gro touf banbou. Ti ena boukou fouzer ek tout sort kalite plant. Laba ti kouma enn gran lasal vert, enn landrwa ki rekonet pou so trankilite, me boukou tapaz zordi gramatin. Lavey fet, kat zako finn ed Domino pou begne bien prop. So karapas ti netwaye ek brose pou li kapav briye. Zot ti tir tou tras labou lor so bann lapat, so bann zong ek so long likou. Li ti zoli ek li ti pe reyone. Boner, li ti finn pran plas dan enn landrwa inpe ot ki ti servi kouma lestrad. Ti bien dekore partou ek bann fler sovaz ek bann laliann tou kouler. Tou so lafami ti akote ar li.